tumhan nang chohan athige la puhen lo nilitum di kualong sangti arlong kachojor asong keceseng pet pini ni kan si chocolate pet nilitum kachoklem kachodam asapul kasiksak lo ko athema dak di kualong illegal sangti arlong nang kejor tum dupi lasi lakso ka khang don dia phan nilitum na so song pen pena pen mate itin me pen na bangke di khualong bangke illegal pen ke bang tum phan na bangke nilitum kampit ibli lasi kadu kawe karbenglong arat ba sen supply tum ans tame di khualong bang polote proper documents pele di khualong sangki to me bihan ang choklem mo arlong to me bihan choklem la pentu nilitum la sos song ke seng nang ko ka the bangke nilitum da itu dobrok supplier to ma bang kirenge asam mandal athema nilitum sangti ke chonam dam pen mate dikhuan ke chowanta akhorcha the big mate horchat hiu lasidak di kulongan ke bana pan angke ajha tuma bangke kagos en ipin pen ma chalan en ipin pen dak dikuan ma ko adore kom pen dak nangjor re lasi nilitum pena bangke forest department atau panda chuning ring tum bangke pena bang nilitum dak chalan abang ke cek donji lasi chalan ka agari yong si bang polote nilitum agari khandon po forest atum tame laso agari tumpan sis dun daning kusi nilitum east division west division depo panta tuning riglo lasi pena bangke karbing lo orat mate sen supply association do ana tum sitame nang ciram je dun kusi ning de felo kado komat abang khusi la puson tipi chalan ka vepin pen sangti arlong kewan wan non amat ke amuni rafan ke jungjung abang ke ni tumta sumno darlu kita ajo ke bana tumta do alpen ada prang ke bana tumta do lasi hal hai atum abang ke chalan ne pin pensi ke ba ingke la tum abang ke dak abang ke adore kompen na pakluku pong ke dak ni tum diku jinin juntu ke claim atum ahok pe claim atum abang ke claim do nunde dal made tirenge ngasong se mandal lasi pini nale tum media hoi pen laso dili to message sabang nang pali pipo busi nang to mantana chuni ante nang lito mo pen forest department pu amen kisung do lasi ke damtang arni ke forest department tum ta tipi chalan check pin pen si gari nang pa dulut ma la bangke nili tum forest tum phata puthi buni nage chong hu tum polote bang forest mun tum kabi pen si bang wainge athema difu tanon ke akrom do lo ke bang akrom do angke forest sorta prompting ke ton labuni lasi hala tuma bangta kitong hutum polote bang amegejan husi bang po bang chini pin husi bang po jong si bang tubong blote nang litum association na hin katipin Nili tuma- kan katisik nili tuma hin bang ke lalo jong si kagos mat chalan chewan me pin pen jong si ke bang polote nili tuma bang ke ne check po athema nili tuma ke ne bang ke ne pun check po kita nili tum gari किसी से राइट अवे बा कागज के चेक दोन रेता इने के राइट अवे है वो फिर से फॉरेस्ट और अपन तुम इंफॉर्मेशन पीपल लासोलोंग सी रेंजर डीएफओ तुम तभी नचरा नहीं खुशी ये तो चुनिंग